Upna mit tawh enin, kiniamkhiatna, lametna tawh Pasian kammal na ngaih leh thupha hong luang ding hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 6, a neu 1 pan 6na sungah bangza i hiam cih leh, Topa Jesu in ah nungzuipite tawh kithuahin khua tuamtuamah vak kawikawi in lungdamna thu tangko a, natna satnate tampi tak damsakin, thulam thupha tampi tak bawlin ah, na lamdang tampi tak semin ah, mi tampi takin ah ama i sepna bawlna le ama i pilna cimna siamnate hangin ah lamdang sa uh hi. Tua kawmkalah ama khankhiatna Nazareth khua hong ciah kik a, tua munah kikhopna inn sungah thu hong gen tak ciangin mi tampi takin ah ama pilna cimna siamnate le a thugennate tungtawnin ah lamdang sa uh hi. Ahi zongin ama innkuanpih ahi a sanggam a unaute, a behphungte le a pa Joseph lettama khutsiampa a nu Mary te hangin, hih pa in ah hih pilna siamnate koi pan ngah hiam ci-in ah etneuna tawh ama thugente sang zo lo ahih manin, amaute i upna a neuna hangin, up zawh loh, muan zawh lohna hangin a khankhiatna Nazareth khua ah na lamdang tampi tak bawl lo hi, ci-in ah tuni Lai Siangtho sungah i za hi. Taksa dam lohna hangin ah mihingte nuntakna sungah a kisam mahmah ahi mit. Mit dam lo in ah, tua i mit a dam loh ciang, siavuan siamahte in, zato lamte in ah a gamla a mu thei lote le a nai lua a mu thei lote ci-in ah, short sighted, long sighted ci-in ah, a nimong, a wimong ci-in ah nam nih in ah kikhen hi. Upna thanemna hangin zong thupha a neu a lian, a nai a gamla, kimu kha lo, a kimu kha lo tampi tak om hi. Upna neu semsem le thupha zong neu semsem, tawm semsem cihna hi. Upna khauh pai semsem le thupha tam semsem, lian semsem, na lamdang Pasian vangliatna kimu semsem cihna zong ahi hi. Pasian vangliatna, damsakna, na lamdangte i muh theih nadingin ah nang le kei nuntaknate sungah upna in ah hong tonpih ding thupi hi cih tuni Lai Siangtho in ah hong theisak nuam ahi hi. Tua mah bangin ah kamsangpa Isaiah in ah Topa Jesu i pian ma kum za tampi lai in ah Isaiah a lian 61, neu 1 pan 2na sungah bang na gelh hiam cih leh, Messiah hong pai ciangin Kha Siangtho vangliatna tawh pumpi lungsim kha suahtakna, damna hong pia ding hi, ci-in ah kamsangpa Isaiah na genkhol hi. Kamsangpa genkholhna tawh kizui-in Pasian Tapa Topa Jesu hong pai takpi a, Messiah hong pai takpi a, mi tampi tak damsak hi. Kha suahtaknate pia hi. Dawivei mite sung pan dawi hawlkhia in ah siangthosak hi. Mittawte in ah khua mu kik hi. Bengngongte in ah khua za kik hi. Khelbaite lam pai theisak hi. Tua natna satnate panin ah damna thupha, vangliatna a kimuh nading le i ngah nadingin ah tua na lamdang a bawl thei pa tungah muanna, upna, lametnate i neih ding kisam hi, cih tuni Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua ahih manin Nazareth khuamite in ah bang hangin ah na lamdang tampi mu thei lo hiam? Topa Jesu in ah tua ama pianna khua sungah, ama khankhiatna khua sungah, a khuapihte lakah na lamdang tampi bawl lo hi. na ci se hi. Bang hang hiam? Upna a om loh man hi. Tua na upna mit, nang le kei upna mit hong khaktan theite in bang hiam? Mi khat peuhpeuh tungah neu etna, ama innkuanpihte ahi zongin, amaute i nuntak zonnate hang ahi zongin, amaute i pilna ahi zongin, neih le lamte hangin ahi zongin, tuate in ah, tuate paulam in ah mi khat tungah neu etna i neih ciang, ama tung pana hong luangkhia thei hamphatna thupha kitanlawh thei hi, cih zong tuni i theih ding thupi hi. Tua ahih manin tuni nang le kei nuntaknate sungah nisim naisim in ah pumpi taksa natna a tuamtuamte le lunggimna a tuamtuamte, lungkhamnate, kha natnate pan taksa damna, kha damna i ngah theih nadingin ah bang kisam hiam? Messiah Gumpa Honpa tungah upna muanna kisam hi. Tua ahih manin tua upna muannate tawh ama kiang i zot leh damna, sianthona a ngah ding nang le kei Pasian tanu tapate i hi hi. Tua ahih manin upna mit tawh en in, kiniamkhiatna, lametna tawh Pasian kammal ngai in ah i nuntak leh tua tungtawn panin ah thupha tampi hong luang ding hi. Tua thupha i san theih nadingin nang le kei upna picingte i suah theih nading, tuni-a i zak Lai Siangtho kammal tungtawnin a telsiam dingin mimal kim khat ciat i biak Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam hi.